Yn ddiweddar, camerau y llef yn chwilio strydoedd y brifddinas am hogia a steil unigryw. Ond, a oedden ni'n llwyddiannus, nawn ni adael i chi benderfynu. Steil Stryd Caerdydd. Yn gyntaf, dyma Lewis Wu. Yn wreiddiol o Shenzhen yn China, mae Lewis yn disgrifio'i steil bersonol fel old school, a mae'n hoff iawn o wisgo defnyddiau Prydeinig fel y crys coch tywyll yma o Topman, a'r siwmpwr wanog o H&M, ia, H&M yn China gyda llaw. Mae'n hoff iawn o'i atodion medda fo, ac mae'r un rownd ei wddwn yn digon bling, camera Fujifilm X100S. Mae'r jeans D-tin yn vintage a ddoth ysgidio sgleiniog yma o Steil, London. Welwch chi mo Mr Wu mewn trainers? O na, sgidia smart yn unig. Caiff Lewis lot o ysbrydoliaeth o'r we, yn cynnwys taobao.com, gwefan GQ a Tumblr. Nesa, Mitford Williams, neu Mitt fel mae ffrindiau fo'n alw fo. O Bryn Siencyn yn Ynys Môn ddaw Mitt, ac mae wrth i fodd hefo brandiau drud y stryd fawr. Denim di bob dim yn ei gwpwr dillad o medda fo, a mi fod yn obsessed hefo llinella a lliwia syml tra'n creu gwisg iddo'i hun. Ond mae nadio fflach o liw i'w edrychiad prepi Americanaidd gyda'r trainers coch ma, sy'n Nike wrth gwrs. Yn hoff o frandia, welwch chi mo Mitt yn agos i Primark. Na, diom am yn gwario fel ar y Spectol Haul ma o Caerdydd, Mexico. Nath gostio 120 o bunna ar Crys T plaen gwyn ma o All Saints. Mae teithio America wedi cael dylanwad enfawr ar steil Mitt medda fo, ac mae o hefyd yn defnyddio Instagram ym ysbrydoliaeth. Nesa at steil mwy smart. Helo, Hugh Williams. Yn wreiddiol o ben y bont, mae Hugh erbyn hyn yn gweithio fel teiliwr yn y brifddinas, ac felly yn amlwg mae dillad smart yn rhan fawr o'i steil bersonol o. Mae Hugh yn mynnu dylsa pob dyn ifanc fynd i'w bwcad a gwario ar siaced smart a wasgod fel rhain o Gibson wnaeth gostio 500 o bunna, werth bob ceiniog medda fo. Ac os nad ydy hynny'n ddigon i hamro'r cyfri banc, sbiwch ar y sgidia sy'n un o ddim ond 10 par cafodd eu creu. Posia. Ia, dos wan Hugh. Ac yn ola, dyma Hakan Demi-Ray. Dim dyna yn o go iawn o, ia? Mae Hakan yn byw ac yn astudio ffasiwn y maes teg ac yn disgrifio'i steil yn 80s grunge, a'i freuddwyd di symud i Lundain i fynd i ysgol ffasiwn St Martins. Un eitem di Hakan byth yn gadael adra hebddo yw ei oriawr Vivienne Westwood, ac ar ôl gweld lluniau fan nôl yn yr 80au mewn creepers, rhaid oedd mynd allan a phrynu par iddo'i hun. Mae Hakan wrth i fodd hefo edrychiadau monochrome, a ddoth y jeans tin ma o adran merched Topshop. Mae yna fwy o amrywiaeth a maen nhw'n ffitio'n well medda fo. Pwy da ni dy stopio di Hakan bach? Lewis, Mitford, Hugh a Hakan, Steil Stryd Caerdydd.